Arc-en-ciel. Arc-en-ciel, votre émission marocaine, chaque dimanche, pour tout savoir sur le Maroc. Actualité, culture, économie, société et animation festive. Avec Abdelatif, Arc-en-ciel au cœur du Maroc. Bonjour à toutes et bonjour à tous et bienvenue dans l'émission Arc-en-ciel sur Radio Pluriel. Heureux de vous retrouver cette semaine avec 1h30 de décalage, chose qui nous a permis d'organiser dès ce jour, ce dimanche 4 décembre, la première édition d'Arc-en-ciel sur la base de 2 heures en continu du direct avec de la nouveauté, avec des personnalités influentes, avec une équipe soudée, une équipe de très très haut niveau de qualité intellectuelle, mais aussi d'expérience dans la vie, militants aussi, associatifs, qui seront parmi nous, qui vont animer cette émission, une émission qui est faite pour vous et par vous, l'émission Arc-en-ciel sur Radio Pluriel. Arc-en-ciel. Nous sommes en direct avec le professeur Si Abdelkrim Belgendouz et sa chronique hebdomadaire, chronique citoyen marocain à l'étranger. C'est une appellation nouvelle et nous donnerons la parole à Si Abdelkrim Belgendouz pour sa chronique. Pourquoi cette appellation? Et le deuxième volet qui concerne le volet de la formation du gouvernement et les dernières élections législatives au royaume du Si Belgendouz. Bienvenue dans l'émission Arc-en-ciel sur Radio Pluriel. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Chères auditrices et auditeurs, bonjour. Je souhaiterais d'abord féliciter Sir Abdelatif Sadri, animateur et responsable de l'émission Arc-en-ciel, pour la reconnaissance de ses efforts par le conseil d'administration de Radio Pluriel, qui a décidé de promouvoir cette émission marocaine en lui attribuant désormais 2 heures d'antenne en continu et en direct au lieu d'1 heure seulement. 2 heures pour l'approfondissement des relations multidimensionnelles entre le Maroc et la France et pour la promotion aussi bien des droits de la communauté marocaine à l'étranger en général et en France en particulier que des droits de la colonie française en particulier au Maroc et des droits des Européens en général au Maroc. Car lorsque l'on parle des droits des migrants, il faut toujours les voir dans leur globalité et dans le cadre de la réciprocité, ici et là-bas. On doit en effet s'interroger sur ce que fait de l'émigration la société d'origine et comment, et sur ce que fait l'émigration à la société de départ et comment. Par ailleurs, il est extrêmement important de savoir comment est traitée par les pouvoirs publics marocains la politique étatique en direction des émigrés marocains à l'étranger, quelles sont les positions des partis politiques, des parlementaires, des syndicats, de la société civile marocaine en matière de citoyens marocains à l'étranger. Quelle vision ont-ils de ce domaine? Quelles sont les initiatives prises par les uns et par les autres s'agissant de ce dossier? De manière plus générale, quel est le statut, la place et le degré de priorité accordés aux dossiers citoyens marocains à l'étranger dans les préoccupations nationales? Par conséquent, le suivi du traitement institutionnel, politique, intellectuelle et médiatique de cette thématique multidimensionnelle est une nécessité impérieuse. La même analyse est à prendre en considération pour les sociétés d'accueil de citoyens marocains. Et sur ce plan, les témoignages et les points de vue développés notamment par les acteurs associatifs marocains au niveau des pays d'accueil sont très enrichissants et à intégrer en matière de communication, comme ce fut le cas déjà dans les diverses interventions faites dans le cadre de la boîte AID MRE pour les MRE. À ce propos, cette initiative
tendant à formuler des propositions argumentées et des critiques constructives doit être, à mon sens, maintenue et développée encore davantage dans le cadre de l'émission Arc-en-Ciel. Le champ de préoccupation de cette tribune radiophonique étant précisé, pourquoi, me diriez-vous, lui donner le titre de chronique citoyen marocain à l'étranger? Question que vous venez de poser. Sur ce plan, une brève restitution de la vision de l'immigration post-indépendance par les pouvoirs publics marocains fournira les raisons du choix de cette appellation. Prenons alors quelques repères. Durant les années 60 et 70, période faste de l'immigration marocaine vers l'étranger, nos compatriotes émigrés étaient appelés par un simple sigle, TME. TME. On ne prenait même pas la peine de dire de manière explicite « travailleurs marocains à l'étranger ». Non, on se contentait simplement d'énoncer 3 lettres abstraites. TME. C'était le temps de l'exportation à outrance des travailleurs marocains à l'étranger, pour se débarrasser allègrement des chômeurs pour des raisons de paix sociale et recevoir des devises, le franc, le mark, le florin, etc., avant l'institution de la monnaie unique en Europe, notamment. L'objectif de cette politique mercantile et utilitariste, véritable industrie d'exportation, était d'avoir des chômeurs en moins pour des devises en plus. C'était le temps aussi où prédominait par ailleurs la vision du tout sécuritaire, avec notamment le règne des sinistres amicales bureaucratiques, antidémocratiques et répressives, qui furent au niveau des émigrés le symbole des années de plomb, de la violation de l'état de droit et des droits de l'homme. Il a fallu au pouvoir public marocain beaucoup d'années pour savoir, s'apercevoir et reconnaître que l'émigration n'était pas composée uniquement de travailleurs, hommes seuls, mais également d'enfants, de femmes, de familles, d'étudiants, etc. Voilà pourquoi, après une très courte période où a prévalu institutionnellement le sigle de RME, résident marocain à l'étranger, on a eu droit officiellement au milieu à 2 nouvelles appellations. Celle de MRE, marocain résident à l'étranger, avec la création, début de l'été 1990, de la Fondation Hassan II pour les MRE, marocains résidents à l'étranger, et une autre appellation, celle de Communauté marocaine résidant à l'étranger, avec la nomination le 31 juillet 1990 d'un ministre de la communauté marocaine résidant à l'étranger. De manière plus précise, il s'agit de Rafiq Daoui, qui a été nommé en fait ministre délégué auprès du Premier ministre chargé des affaires de la communauté marocaine à l'étranger. Cette terminologie de communauté marocaine à l'étranger s'est retrouvée également fin 2007 avec la création, le 20 décembre 2007, du CCME, à savoir le Conseil de la communauté marocaine à l'étranger. Mais cette notion de communauté marocaine à l'étranger a été très vite dénaturée par les responsables du CCME qui l'ont présentée non pas au singulier, mais au pluriel. Ils disaient, et continuent à dire de nos jours, qu'il y a des communautés marocaines à l'étranger pour gommer le sentiment d'appartenance au Maroc et surtout pour délégitimer les droits politiques par rapport au Maroc des citoyens marocains à l'étranger. Or, la différence est de taille. Nous récusons en effet la notion de communauté marocaine à l'étranger au pluriel, notion qui renvoie plus à la division et à l'absence de forme d'unité quelconque. Bien entendu, le monde de l'immigration marocaine ne peut se limiter à une image globalisante, à un bloc monolithique, et ne peut donner lieu à un traitement standardisé. Le monde des citoyens marocains à l'étranger est pluriel. C'est la diversité de situations
et de profil à travers le monde en termes de sexe, d'âge, de qualification, de modèles d'immigration selon les pays d'accueil, etc. Il y a en effet une variété de besoins, la complexité des enjeux, des problèmes, des attentes, des solutions. On ne peut dès lors tout ramener à l'unité d'une réponse simple et univoque. Mais, de manière fondamentale, ce qui unit les citoyens marocains à l'étranger, au-delà de leurs particularités et spécificités au niveau des pays d'accueil, c'est leur marocanité, le sentiment d'appartenance au Maroc, ce qui induit non seulement des devoirs et obligations auxquelles ils doivent se soumettre, mais également des droits les concernant à faire prévaloir auprès de l'État marocain, du gouvernement marocain et de la société marocaine. Au niveau de la terminologie, il y a encore une évolution au niveau officiel avec les avancées de la Constitution rénovée de 2011. On parle désormais de citoyens marocains à l'étranger, citoyens d'ici et là-bas, appellation que l'on retrouve désormais dans les divers discours royaux, à savoir nos compatriotes à l'étranger, nos citoyens à l'étranger, nos concitoyens, et que l'on retrouve aussi, à titre d'exemple, dans le daïr portant création du CCME, qui porte le cachet ou le sceau royal, c'est-à-dire citoyen. Par conséquent, la terminologie n'est pas un simple jeu de mots, un choix neutre de vocabulaire, mais elle renvoie à des enjeux de connaissance pour faire une analyse rigoureuse, prélude indispensable à toute action objective et efficace et à des enjeux notamment politiques. Pour toutes ces raisons en particulier, c'est cette terminologie de citoyens marocains à l'étranger que nous préférons, même si certains parlent par ailleurs de Marocains de l'extérieur en comparaison avec les Marocains de l'intérieur. Ils parlent également de diaspora marocaine ou que plusieurs utilisent la notion de Marocains du monde. La notion de diaspora a plus une connotation religieuse spécifique. Quant à la formule Marocains du monde, forgée, faut-il le rappeler, non pas par des chercheurs universitaires ou des institutionnels marocains, mais par une agence de communication travaillant pour le compte d'une banque préoccupée beaucoup plus par l'augmentation des dépôts éméreux, comme ils disent, et cette appellation a un inconvénient majeur. Au-delà de son aspect séduisant et moderniste a priori, renvoyant quelque part à une perception positive de la mondialisation, la formule Marocains du monde suggère en fait que ces Marocains appartiennent plus au reste du monde qu'au Maroc même, comme si le Maroc lui-même ne faisait pas partie du monde. Cette notion fait éloigner ainsi les Marocains résidant à l'étranger de leur appartenance au Maroc, qui renvoie à des obligations et devoirs, mais également à des droits multidimensionnels par rapport au Maroc, y compris les droits politiques et civiques. Le temps imparti à la présente chronique arrivant pratiquement à son terme, voire même dépassé quelque peu, ce n'est pas grave, nous nous focaliserons la semaine prochaine, à l'occasion de la formation encore en cours du prochain gouvernement, sur un point particulier, qui est le suivant. Et c'est le point que vous avez indiqué tout à l'heure, mais que je ne ferai, faute de temps, que poser à l'heure actuelle sous forme de questions. En tenant compte de l'expérience acquise jusqu'ici par le Maroc, en matière de structuration gouvernementale de l'action en direction des citoyens marocains établis à l'étranger, quelle est la meilleure formule pour fin 2016 et quelles sont les raisons de ce choix? L'occasion se prêtera également de relier la dimension levier d'action et outils d'intervention au niveau gouvernemental
aux autres institutions existantes, principalement la Fondation Hassan II pour les Marocains résidant à l'étranger, le CCME, le Conseil européen des oulémas marocains, avec la nécessité de préciser les rôles de chacun et d'assurer la mise à niveau de l'ensemble. Parfait. D'ici là, portez-vous bien. Merci. Abdelkrim Belgendouz, universitaire à Rabat, chercheur en migration. Merci Sibyl Gendouz, merci pour cette clarification. Avant tout, je tiens à vous remercier infiniment par rapport à ces félicitations concernant l'émission Arc-en-Ciel. Mais j'aimerais bien que vous le sachiez, M. Belgendouz, que simplement la réussite de cette émission, c'est grâce à vous et grâce à ces personnes qui interviennent et la qualité des intervenants. Et je suis heureux de faire cette émission avec des personnalités qui ont la tête sur les épaules, mais aussi avec des idées et avec une volonté d'avancer, mais pas une volonté de faire C'est grâce marche arrière. à vous et à de nombreuses bonnes volontés qui existent, aussi bien dans les pays d'immigration qu'au Maroc même. Nous sommes au service de notre pays et toujours dans le cadre des constantes. Et on est sûr et certain, et il faut qu'on accompagne les efforts de Sa Majesté. C'est le seul et l'unique voie qui nous permettra d'avancer pour la promotion des émireux à l'étranger ou des citoyens marocains résidant à l'étranger, comme vous l'avez bien de l'appeler. Et dans les prochains jours, les prochaines semaines, on discutera certainement. Il y aura des invités de grandes institutions qui vont intervenir avec nous pour faire un débat en live, un débat pour avancer, mais pas un débat pour se chamailler, mais un débat pour avancer. On les assure que nous sommes que pour ça. Et à très bientôt, Sibyl Gendouz. Absolument, cette démarche, elle est centrale. On a besoin effectivement de débats, non pas de discours à sens unique, aussi bien d'universitaires que d'institutionnels, mais dans le cadre d'un espace d'échange et de dialogue. Exactement. Il faut que les responsables prennent leurs responsabilités, qu'ils se soumettent aux questionnements, qu'ils défendent leur politique, qu'ils écoutent les questions, qu'ils proposent des formules, mais qu'ils n'ignorent pas ce qui se dit par ailleurs. L'essentiel, qu'on avance, c'est le plus important dans tout ça. Et je vais vous lancer d'ici peu une excellente nouvelle d'un intervenant de haut niveau, de renom, qui a donné son accord de principe pour participer avec nous. Et ce sera l'occasion d'échanger avec lui, d'un franc parler, mais aussi avec objectivité. Sibyl Gendouz, à très bientôt. Comme vous le savez, je donne la parole à des référents, pas des correspondants, ce sont des référents dans différents pays, là où il y a une forte population marocaine résidente à l'étranger. Et on commence avec Monsieur Zaki Gourman pour la France. Et après, on enchaînera avec d'autres personnalités de taille qui sont des militants associatifs, qui sont aussi des intellectuels et c'est aussi des journalistes qui peuvent intervenir avec nous pour donner leur appréciation, leurs explications par rapport aux problématiques dans leur pays, là où ils résident, l'Italie, l'Espagne, la France, la Hollande, la Belgique, bien sûr l'Allemagne et bientôt d'autres pays, le Canada, les États-Unis, bien sûr l'Afrique avec le Sénégal éventuellement et le Moyen-Orient. Sibyl Gendouz, à très bientôt. À très bientôt. Trop attendre. Nous sommes en direct avec parmi les militants marocains ici en France, n'est que si Zaki Gourman, si Zaki Marhaban Bik dans l'émission Arc-en-Ciel, autant que référent de l'émission Arc-en-Ciel, France, terre d'accueil, France, notre deuxième patrie. Bonjour Sabrif, pour commencer, je félicite l'extension de l'émission. Cette émission qui est aujourd'hui carrefour d'idées, c'est une génératrice d'idées, menée par un patriote, bon il ne mange pas trop ces mots, mais c'est un patriote qu'on a appris à connaître. Et pour moi, je me réjouis de pouvoir apporter, selon ma modeste expérience, comment bat le cœur de la Jaliya marocaine résidente en France et quels sont les moyens, les stratégies, les personnes, les courants aujourd'hui qui se mettent en avant pour faire avancer les relations franco-marocaines dans les meilleures conditions et surtout pour l'intérêt des MRE. Ça, c'est un pays, c'est un axe que j'ai adopté depuis plus de 20 ans et sur lequel j'ai toujours milité parce que le droit du citoyen dans son pays d'origine, il doit primer.
Voilà, donc Parfait, je te remercie parfait, pour la parfait. référence. Marhaban, marhaban. Donc, vous avez la parole par rapport, dans un premier temps, donc, parce que c'est la première émission, donc il y aura pas mal, un certain nombre de dossiers qu'on va évoquer au fur et à mesure. Qu'est-ce que vous avez pu nous préparer cette semaine, côté français, s'il vous plaît? Alors côté français, moi, c'est pas moi qui l'ai décidé, mais c'est la conjoncture. Aujourd'hui, les élus de la diversité, à leur tête, les élus franco-marocains, ils ont mené la gestion des affaires locales à l'étranger, dans le cadre d'une coopération qui a tenu la route, qui a réussi. Et aujourd'hui, les assises de la coopération décentralisée franco-marocaine, ce sont les collectivités locales qui ont décidé de coopérer de front. Ce n'est plus l'exclusivité de l'État. Il y avait un peu les régions, mais maintenant, les collectivités locales, les maires, les mairies et les adjoints et les maires, les équipes municipales, ils vont à l'étranger, ils créent des coopérations, ils créent des programmes de développement nord, sud, sud. Et ça, c'est je terminerai jamais, j'arrêterai jamais de le dire parce que c'est une référence qui vient d'Arc-en-Ciel, de cette coopération nord-sud-sud, c'est qu'elle tient la route. Ce congrès, ces assises, ils se tiennent à Marrakech cette semaine et ils ont comme projet déjà de lancer un fonds. Un fonds, c'est un fonds intéressant. Et le lancement, l'appel au projet, toutes les communes qui ont des projets de développement avec des communes marocaines, et il y a aujourd'hui la latitude de concrétiser des projets de développement humain, d'économie, de développement économique continu, et non pas des actions sporadiques ponctuelles. Les élus marocains, franco-marocains, ils seront en force, comme d'habitude, dans le cadre d'une union ou d'un forum qui s'appelle le Cercle Eugène Delacroix, qui a été créé depuis quelques années maintenant et qui aujourd'hui s'est référencé sur le plan gouvernemental franco-marocain. Aujourd'hui, il a sa place, il mène beaucoup d'actions, il commence à prendre aussi les rouages de l'action, la concrétisation, transférer le know-how, comme disent les Anglais, vers le Maroc et vice-versa. Les communes doivent se développer, doivent être dotées de matières grises, de facteurs de compétences, et ce sont les compétences marocaines à travers ce cercle et ailleurs, qui sont des amis du cercle ou membres du cercle, qui est dédié aux élus, qui mènent un peu la barque et la négociation. Moi qui ne suis pas élu, j'ai eu l'honneur d'avoir reçu leur confiance dans la coordination avec le Maroc. J'essaie de coordonner un petit peu à titre privé, à coordonner un peu les actions avec le gouvernement, avec les collectivités locales, les régions. Et je vous dis que aujourd'hui, la Jalia, avec ses descendants, qui sont aujourd'hui des cadres, qui sont aujourd'hui de haut niveau, la France est pionnier. La France, c'est l'immigration la plus ancienne, le pivot de la Jalia, la plus importante et aujourd'hui la plus dynamique sur le plan masse au niveau du Maroc. Il y a une question qui se pose. C'est, allons-nous avoir un cadre et un standard de coopération ou non? Quand il y a un standard, quand il y a un cadre de coopération, ça va tout seul. Si aujourd'hui, on n'a que des hommes qui viennent, qui mènent une stratégie à moitié, à un quart, un autre vient, la reprend à zéro, c'est qu'on n'arrivera jamais à 100%, on n'arrivera jamais à 50%. Aujourd'hui, il faut devenir professionnel. Aujourd'hui, la troisième génération, la deuxième génération qui tiennent les choses en main aujourd'hui, ils demandent du concret. Ils demandent de la stratégie, ils demandent du programme, de la visibilité, et je pense que le gouvernement marocain est fait. Et il fait, parce que sa machine ne va pas le laisser à voguer ou bien errer. Donc aujourd'hui, je suis sûr, moi, que le gouvernement il fait. Bon, il y a des angles à arrondir, ils vont être arrondis, il y a des concessions à faire, et des réconciliations à faire, et ils sont faites. Ce gouvernement aujourd'hui, la Jalia, doit être organisé. En France, c'est un mot d'ordre. Appel à tous les opérateurs économiques, politiques et socio-culturels à s'organiser, à devenir des institutions,
des interlocuteurs institution face à une institution. Qu'aujourd'hui, surtout, je rappelle, les grandes idées, c'est bien pour l'histoire, pour la littérature, et j'en ris. Mais le principal, c'est le citoyen, ses droits, son accompagnement. J'ai été là au Maroc pendant quelques jours, pendant presque 2 semaines. J'ai touché, comme d'habitude, des problèmes qui ont besoin juste d'une présence pour être réglés. Des terrains spoliés, des procédures d'héritage qui traînent, des séparations de partage d'héritage qui traînent, des divorces qui sont doubles, des pensions alimentaires qui sont doubles, des reconnaissances de la nationalité marocaine avec des couples mixtes, ça traîne. Aujourd'hui, nous avons besoin d'un standard, nous avons des chevilles ouvrières. Moi, c'est mon bâton de pèlerin, c'est quelque chose que j'aime faire et je le fais. Mais je voudrais que ce soit un standard. Il y a un pouvoir, il y a une qualité d'intervenant. Le Arc-en-Ciel est un incubateur qui a révélé, il a révélé les compétences à travers le monde. Les interventions sont claires, sont cadrées, sont carrées. Passons à l'exécution aujourd'hui. La France, aujourd'hui, ce thème des élus, les élus doivent s'atteler à la tâche. Avec les associations amies de la société civile, ils doivent venir à la barque, ils doivent être pionniers pour l'appel à d'autres nations, bien sûr, mais puisque moi je m'occupe de la France pour Arc-en-Ciel, je me fais fort à communiquer le maximum avec les gens, à poser des questions, à initier des actions, et il faut qu'on soit un cercle de compétences agissantes et non pas parlantes. Parce que le discours, une fois, 2 fois, après ça devient une mélodie qu'on met à la radio, qu'on écoute, et qu'on entend et qu'on n'écoute plus. Aujourd'hui, il faut des actions. Et je pense que selon le temps qui m'est imparti, pour ne pas le dépasser, on aura d'autres sujets à traiter. Il y a énormément de sujets à traiter. L'économie en principal, et qui va vers le social, le culturel et le politique. L'économie, c'est très important. La France, c'est le premier investisseur au Maroc, premier importateur du Maroc. La porte obligée, ça, c'est pas moi qui le dis, c'est François Hollande, durant un voyage au Maroc, il l'a dit clairement. Pas d'Afrique sans le Maroc. Aujourd'hui, on dit pas de Maroc sans les compétences de la Jalia, parce que nous sommes la diplomatie parallèle. Arrêtons d'en parler. Créons quelque chose. Justement, c'est Zaki. Certainement. Donc, il y aura un débat, il y aura aussi des choses à développer dans ce sens, dans les prochaines émissions, ça c'est sûr et certain. Donc, tel que je vous connais, certainement, vous allez évoquer un certain nombre de problématiques qui touchent الجالية الموجودة هنا بفرنسا. هذه الجالية qui souffre d'un grand nombre de problèmes, donc tantôt économique, tantôt social, tantôt relationnel, tantôt diplomatique aussi, il faut l'admettre. Et il est temps qu'on va faire un état de lieu qui permettra de regrouper l'ensemble des problématiques. Certainement, il y aura des points de ressemblance avec d'autres jalias ailleurs, dans d'autres pays, mais certainement, il y a des spécificités pour الجالية الفرنسية الجالية المغربية الموجودة بفرنسا. Donc voilà, donc je tiens à te remercier infiniment Sizaki, et merci pour ta disponibilité bénévole, et sache-le, l'émission Arc-en-Ciel, il fera tout ce qui est de son possible pour avancer dans ce sens. Merci et à la semaine prochaine, Inch'Allah. Donc à la semaine prochaine. Inch'Allah. Ma salama, si Zaki. À bientôt. Ma salama. Afallahu amma qada. Dans ce sens, nous sommes sur le point de redémarrer un nouveau élan, un élan d'espoir, un élan sortir de cette crise qui a pris une grande place dans le dossier émireux. L'émission Arc-en-Ciel, avec ses référents, avec ses partenaires, sont là, tendre la main pour un avenir meilleur. Et cette fois-ci, après la France,
on s'adresse aux pays scandinaves avec l'arrivée d'une nouvelle ambassadrice dans les pays scandinaves et les difficultés qu'a connu le Maroc ces derniers jours sur le dossier de la cause nationale dans ces pays-là. Et afin de clarifier la situation des émireux dans les pays scandinaves et aussi de mettre le point sur ce qui va et sur ce qui ne va pas dans un cadre objectif, dans un cadre bien sûr d'espoir. Mesdames et messieurs, nous sommes en direct avec l'akh والصديق Silbachir Al-Himri de Copenhagen. Silbachir, bienvenue dans l'émission Arc-en-Ciel. شكرا لك سي عبد اللطيف. تحية لكل المستمعين الذين يستمعون لهذه الإذاعة داخل الوطن وخارجه. شكرا لك لأنك أتحت لي فرصة لأتحدث عن واقع الهجرة في الدنمارك، وهذه النافذة نعتبرها مهمة لنطل بها على العالم من حولنا ونتابع من خلالها أخبار مغاربة العالم. الدنمارك هي دولة عريقة في الديمقراطية، والعديد من المغاربة اختاروا الهجرة والاستقرار فيها إما لولائهم بالديمقراطية الدنماركية أو بحثا عن لقمة عيش، وسواء كان هذا أو ذاك فقد وصل عدد المغاربة الذين اختاروا العيش في الدنمارك إلى حوالي 12,000. غالبية المغاربة في هذا البلد استقروا استقرارا شبه نهائي وأصبحوا لا يزورون المغرب إلا كسياح. العلاقات الدبلوماسية بين البلدين عريقة جدا، بدأت في عهد السلطان محمد بن عبد الله، وقد كان للدنمارك أول تمثيلية في مدينة الجديدة على ما أعتقد. الجيل الأول متمسك بهويته المغربية والإسلامية، الأجيال المزدادة هنا تحمل هويتين، لكن في حالة استمرار غياب سياسة واضحة للدولة المغربية فسيفقدون هويتهم المغربية، وبالتالي المسؤولية سوف تتحملها الدولة. سوف أسلط الضوء في هذه المراسلة عن الدنمارك على نقطتين، من الدنمارك على نقطتين أساسيتين. النقطة الأولى تتعلق بالهوية الوطنية والتدبير القنصلي، والنقطة الثانية بتدبير قضية الصحراء. فيما يخص التدبير القنصلي فمغاربة الدنمارك عاشوا معاناة كبيرة مع العديد من السفراء الذين مروا من هنا، لكن في نفس الوقت عاشوا أيام زاهية مع سفراء كانوا قريبين منهم ومن معاناتهم. لا أريد الخوض في الماضي، ولكن سوف أركز على التعيينات الجديدة. الدنمارك كان نصيبها السفيرة مناضلة لها تاريخ، لها رغبة في طي صفحة السفيرة السابقة وفتح الباب أمام الجميع، وقد تأكد ذلك من خلال الاجتماع الأول الذي عقدته مع الفعاليات الجمعوية. لكن في اعتقادي رغبة السفيرة في الانفتاح على الجميع لم يعجب جهات معينة، وبدأوا في الضغط وممارسة التضليل حتى تغير السفيرة من إرادتها في التغيير. لقد نجح هذا اللوبي مع كامل الأسف في مؤامرتهم، واستطاعوا فرض من أرادوا حتى يكونوا أفضل المحاورين، وقطعوا الطريق على الكفاءات، وهذا سيعيدنا إلى العهد السابق، وستستمر مع كامل الأسف نفس السياسة، وستزداد الفرقة بين جمعيات المجتمع المدني، وهذا ما كنا نحاربه سابقا. السي البشير الله يخليك في هذا الجانب هذا بالضبط، واش قمتوا بمحاولة بالتقرب من السيدة السفيرة في هذا اللقاء اللي شرح، وفي نفس الوقت اللي بدأ صفحة جديدة في حالة ما هناك مجال لبدء صفحة جديدة. دونك نعم. واش كاين شي لقاء، واش كاين شي لقاء مرتقب نعم.
نحن شاركنا في اللقاء التي دعت له كافة الجمعيات، ومنذ البداية أبدينا اعتزازنا بالتحاقها كمناضلة حقوقية لها تاريخ بالدنمارك، وأبدينا استعدادنا الكامل لدعمها ومساندتها في مهمتها الجديدة. لكن مع كامل الأسف رواسب الماضي وهناك عدة فعاليات التي استفادت من في السابق من علاقتها مع السفيرة السابقة يستمرون في نفس السياسة، يحاولون بشتى الوسائل التضييق على الفعاليات التي كانت مقصية في السابق من حضور أي لقاء مع السفيرة السابقة. وبالتالي فأعتقد أن ليس من مصلحة مغاربة الدنمارك والفعاليات الجمعوية أن تستمر نفس السياسة، بل يجب أن يكون انفتاح على الجميع في عهد هذه السفيرة الجديدة، وهذا ما دعونا إليه. سي البشير الله يخليك، من هذا المنبر وهذا نداء تنوجهوا للسيدة السفيرة اللي هي عندها تاريخ في النضال واللي معروفة منذ زمان، دونك ونعلم بأنها مرأة بما في الكلمة من معنى، لها مواقف. يعني بكل صراحة شوي أم تي بو سوربري كما يقول بالفرنسية، يعني أنا تنتفاجئ بأن السيدة من هذا العيار الثقيل ترتخ لبعض الضغوطات من هذا النوع اللي سيدنا تيحاربوا بقوه. وكذلك المؤسسات المغربيه اللي خاص الانسان يعرف هذه القضيه، المؤسسات المغربيه ما توافقش على هذه الضغوطات اللي هي رجعيه واللي ما بقاش عندها مكانه في الوقت الحالي. خاص الناس يعرفوا هذه القضيه هذه، هذا الشيء كمره الا دي زابيت بوفوار، وهاد لي زابيت بوفوار الفو لي زافرونتي. اللي نقول لك عليه اخي كنصيحه هو انه الانسان ما دام صاحب حق كما قلنا دائما يمشي ويتفضل، لانك قبل من كل شيء راك مغربي وتدافع على القضيه الوطنيه، والاخوه اللي كاينين تما تدافعوا على القضيه الوطنيه، وشنا المعارك اللي داز في هذيك المنطقه. كل شيء له حل، كل شيء له نقاش، وهذا النقاش يقدر يفتح المجال لبعض الافكار اللي كانت هي افكار مبدئيا افكار خاطئه، ولكن من الواجب ديالكم انتم يا كاخوان الموجودين بهذا البلد وكذلك كصحافه، الانسان خصو يذكر بان السي البشير الحميري بانه راه عنده برنامج في اذاعه مهمه بالديار الدنماركيه، اذاعه السلام، وهذا منبر اسي اعلامي بالنسبه للجاليه، منبر اعلامي بالنسبه للعمل ديال السفاره ولا كذلك القنصليات. لا يعقل بان هذا المنبر لا يستغل، يكون في خدمه البلد، ورغم المجهودات ديال ساماجيستي اللي داخله في هذا الاطار لا يعقل بان هناك ناس باقيين تيوقفوا في الطريق ديال هاد الناس. الا كان هذا الشيء صحيح هذا الشيء خصو يتحارب بكل صراحه. الا كان صحيح، تنكد على هذه النقطه هذه، الا كان صحيح حنا غادي نحاربوه عن طريق الاعلام. الا كان هذا الشيء غير واحد الخطا وسوء تفاهم، مرحبا، سوء التفاهم موجود. السيده السفيره يلاه وصلات باقا جديده، باقا يلاه تتبرع كما يقولوا لي روبير ديالها. بالنسبه لنا الدبلوماسيه ماشي حاجه سهله، عطوها بعض الوقت ديالها وحاولوا تسهلوا لها المأموريه، لان هي مراه معروفه بالمواقف ديالها، ومراه عندها مواقف. انا متفق معك السي عبد اللطيف. احنا حاولنا اننا طلبنا من هاللقاء عندنا منبرين اعلاميين، منبر إذاعة راديو السلام وإذاعة راديو أمازيغ، فطلبنا منها لقاء من أجل إعطائها تصورنا في تدبير ليس فقط الشأن القنصلي، ولكن في تدبير قضية الصحراء التي شابها نواقص اللي يجب تجاوزها من خلال الوحدة الوطنية، ومن خلال مشاركة الجميع في تدبير هذا الملف. وهذا الملف هو ملف جميع المغاربة ولا يقتصر على شخص أو شخصين. فبالتالي احنا كنحاولوا ما أمكن أننا نلتقيوا بها ونعطيوها التصور ديالنا فيما يخص تدبير لا فقط قضية الصحراء، ولكن في تدبير الشأن القنصلي، لأن وجهة نظرنا
مهمة، ويشاركنا فيها كفاءات موجودة على مستوى الجامعة، بحيث هناك أساتذة في الجامعة يريدون طي صفحة السفيرة السابقة والاشتغال مع السفيرة الحالية لتاريخها الحافل والتضحيات الجسام التي قدمتها من أجل حقوق الإنسان ومن أجل التصحيح الديمقراطي في البلاد ديالنا. شكرا سي البشير. لكن ممكن ان شاء الله الاسبوع المقبل وجد لنا شي موضوع خاص بهذه القضيه او مواضيع اخرى اللي تتم المشاكل ديال الجاليه، لان غتكون عندنا ان شاء الله نتولوا ريفيرون ديالنا بهذه المنطقه هذه، وحبذا الا كان بعض الناس اللي يقدروا يكونوا معاك باش يعطوا وجهه النظر ديالهم، لان احنا مستعدين باش نصنتوا لهم باش نعطوا، لان كاين الانسان خص يعرف واحد القضيه، لان لانفورماسيون راه ما وصلاش، خاص لانفورماسيون توصل، خاص لانفورماسيون توصل، ولا ما وصلناش حنا ك اذاعه او كبرامج داخله في هذا الاطار راه ما خدمنا حتى شي حاجه. دونك الواجب ديالنا هو توصيل المعلومه، وعندها يكون كلام ثاني، ولكن المعلومه خاصها توصل وتوصل بصدق، وكذلك توصل بجرأة، لأن المغاربة راه الميساج كلير دو سا ماجيستي، راه قال لك حان الوقت باش يكون الإنسان يا إما وطني يا إما خائن، لا مكان للازدواجية، وهذه مع الأسف الشديد باقا موجودة عندنا، ولكن الحمد لله تنشوف واحد المجموعة عبر المواقع وكذلك عبر لي زيشونج وكذلك الانترنت، تنشوف واحد المجموعة الحمد لله تيطيحوا واحد من وراء واحد، وهذا دليل قاطع بأن الأمور تتبدل والأمور غدا في اتجاه الصواب، وكذلك واجب علينا خاصة أن نواكبوا هذه القضية، وهذه هي المواكبة الصحيحة، المواكبة ديال العمل اللي يرجع بالخير للبلاد، لا من ناحية لي انستيتيسيون ولا كذلك من ناحية الجالية. تحية خاصة لإخواننا بكوبنهاغن وكذلك بالدول الاسكندنافية. شكرا سي عبد اللطيف. تحية لكل المستمعين الذين يستمعون لهذه القناة، ونحن بطبيعة الحال كإعلاميين سنكون دائما رهن إشارة خدمة الوطن والدفاع عن قضايا الوطن. شكرا إن شاء الله. الأسبوع المقبل السي البشير، وإلى اللقاء إن شاء الله. مع السلامة. مع السلامة. Les pays scandinaves, mesdames et messieurs, avec notre référent, une personnalité de médias, une personnalité qui a milité depuis un certain âge dans l'associative pour les émireux. Un homme qui connaît le milieu, un homme qui a travaillé depuis toujours dans ce milieu, et nous sommes heureux de l'avoir parmi nous en tant que référent pour la Belgique, n'est que c'est Abdeslam Sari Marhababik dans l'émission Arc-en-Ciel sur Radio Pluriel. Merci infiniment. Bonjour à toutes, bonjour à tous. Premièrement, je remercie les responsables d'Arc-en-Ciel de m'avoir donné la possibilité de parler, de m'expliquer sur la situation des Marocains de Belgique. Mais comme tu l'as dit, je dois me présenter un peu. Je suis Sari Abdeslam, comme tu l'as dit, en Belgique depuis 50 ans. J'ai travaillé comme syndicaliste pendant une vingtaine d'années. Maintenant, je suis pensionné. Je gère le site internet de Dunia News et j'envoie une revue de presse hebdomadaire une fois par semaine, tous les dimanches. Je suis encore un peu actif dans la vie associative et tout à l'heure, je vais expliquer un peu ce qui se passe actuellement à Bruxelles dans ce domaine. Mais avant tout, je dois vous mettre un peu au parfum de notre petit pays, la Belgique. Et comme on dit en arabe, Belgica Srera ou Mhainha Kvar. Donc, la Belgique ne ressemble pas un peu comme les autres pays européens, comme la Belgique, comme la France ou l'Espagne. La Belgique est une confédération, ce n'est pas un pays. Donc, il y a 4 régions. Il y a la Flandre, la Wallonie, Bruxelles, et il y a une petite partie germanophone. Les langues
sont aussi différentes. Nous n'avons pas comme la France une seule langue officielle. En Belgique, il y a plusieurs langues officielles. Il y a en Flandre le néerlandais, en Wallonie le français, à Bruxelles c'est une ville bilingue, et il y a une petite région germanophone où on parle l'allemand. Donc il y a 4 langues officielles. Le même problème se retrouve aussi dans le domaine politique. En Belgique, il y a 5 gouvernements. Il y a un gouvernement flamand, un gouvernement wallon, un gouvernement bruxellois, un gouvernement allemand, disons germanophone, et il y a un gouvernement national. Et en Belgique, on dit un gouvernement fédéral. Alors, vous voyez la situation où nous devons nous adapter. Ce n'est pas tout à fait facile, mais on vit avec. Et à ce sujet, on va revenir plus tard. Et comme j'ai dit, à Bruxelles, il y a plusieurs activités qui vont avoir lieu pendant le mois de décembre et en un seul thème, la ville de Tanger. Donc, dans le cadre d'un accord d'amitié entre la commune de Saint-Josse et la ville de Tanger, nous organisons plusieurs activités dans ce domaine et nous avons invité un ami de Tanger, M. Rachid Sefersiti, chercheur, historien et qui a écrit plusieurs livres sur la ville de Tanger. C'est pour très bientôt. C'est quelle date, c'est Abdeslam? Donc, je vais vous dire un peu les dates exactes. Donc, à Bruxelles, on va avoir plusieurs activités au sujet de Tanger, et ça va commencer du 9 au 18 décembre. D'accord. Les activités vont commencer le 9, 12, donc le 9 décembre, avec le vernissage de l'exposition sous le titre Tanger, Carrefour des cultures. Et c'est le club Ibn Battuta qui a préparé une collection privée unique et riche en cartographie et photos originales de 1830 à nos jours. Donc l'exposition sera visible jusqu'au 18 décembre 2016 au musée Charlier de Bruxelles. Le 14 décembre, il y aura une conférence sous le titre La valeur universelle de Tanger, et c'est Rachid Sefersiti, auteur, chercheur et président de l'association Alboraz de Tanger, qui va nous en parler de Tanger et de son dernier ouvrage qui aura lieu au musée Charlier et après dans la commune de Saint-Josse, que je vais donner tout à l'heure l'adresse. Le 15 décembre, il y aura une projection du documentaire L'homme du pain nu, réalisé par la Arbi Khoucha, et qui va se passer à la salle Péristyle, aussi à Saint-Josse. Tout le monde connaît l'auteur de L'homme du pain nu, c'est Mohamed Choukri. Le 17 décembre aussi, un parcours culinaire, donc les gourmandises tangeroises de Moshakir, qui aura lieu à la bibliothèque communale de Saint-Josse. Le 10 décembre, à Forêt, c'est une autre commune de Bruxelles, et je vais expliquer un peu la situation de Bruxelles parce que ça complique encore la situation des migrants, des Belges, etc. Donc, à Forêt, il y aura 2 parties. Une première partie qui sera basée sur la discussion au sujet de Tanger avec M. Sefersiti Rachid. Et après, il y aura un film sur Tanger et il y aura une soirée musicale avec
un grand groupe musical de Bruxelles. Donc ça, c'est un exemple des activités qui vont se passer à Bruxelles. À Bruxelles, oui. Mais il y aura d'autres activités à côté, mais je ne vais pas donner. Et les Marocains, parce que donc la Belgique, il était sous les projecteurs ce dernier mois, hein, donc tout le monde suit cette affaire. Et comment il est l'état d'esprit des Marocains, le MRE, comment il vit ces difficultés. Même, il faut l'admettre, la première population immigrée, je crois, en Belgique, ce sont les Marocains. Et comment il est la réaction de l'opinion publique belge par rapport à cette communauté ancienne? La situation n'a pas autant changé que ça. Donc, les Marocains, en général, se sont un peu stigmatisés les derniers temps parce qu'ils se sont un peu culpabilisés par des journaux de sensation. Mais en réalité, les relations avec les Belges n'ont pas changé. Il y a beaucoup de Belges qui soutiennent un peu les fascistes, les racistes, etc. Comme vous savez bien, en France comme en Belgique, il y a le populisme qui augmente, oui. Commence, etc. Oui. Mais d'après les statistiques, on nous dit qu'il y a 30% de fascistes, de racistes, de xénophobes, d'islamophobes, etc. Mais il ne faut pas voir les 30% en Belgique. Mais moi, je vois les 70% des Belges qui ne le sont pas. Et c'est ça qui me fait plaisir, moi. Exactement. Tu comprends? Exact. Donc, je ne dis pas qu'il n'y a pas de racisme, qu'il n'y a pas de xénophobie et d'islamophobie, mais il y a aussi des gens de bonne foi, de bonnes raisons, qui réfléchissent autrement. Qui font la part des choses. Ouais. C'est ça, hein? Donc c'est ça qui me fait un peu plaisir, oui. Une dernière question, si vous le permettez, c'est Saleh, parce que quoi qu'il arrive, Inch'Allah, donc dans les semaines à venir, on va essayer de préparer, parce que c'est la première émission sur la base de 2 heures. Ouais. C'est une première initiative. Espérons, Inch'Allah, qu'il aura son effet. On discutera sur deux problématiques spécifiques que vous allez les approfondir ou les détailler peut-être avec des intervenants qui ne seront pas avec vous, pour parler soit dans le cadre dans le cadre économique, les problématiques d'investissement, les problématiques en relation avec les consulats et les ambassades, il a fait la une des journaux ces derniers mois, l'affaire de Sel Arabi, ou bien d'autres. Ouais. Donc il y a d'autres sujets à discuter, nos jeunes, et le radicalisme, tout le travail qui doit se faire pour encadrer ces jeunes, soit côté marocain aussi, mais aussi côté belge, quelle démarche qu'il faut entreprendre. Tout ça, c'est notre travail, tout ça ensemble, pour faire le point, pour faire un bilan global dans chaque pays, comme on l'a dit lorsqu'on a échangé. Il y a des gens qui vont faire des interventions sur la Hollande, il y a d'autres sur la Belgique, l'Italie et d'autres pays. Et on va essayer de regrouper ces problématiques. Certainement, comme je l'ai dit au départ, il y a des problématiques qui sont là, qui sont communes. Hein. Mais par contre, il y a des problématiques qui sont spécifiques par pays. Et notamment, comme vous venez de le citer, la Belgique, c'est un pays très compliqué sur le plan administratif. C'est ça, oui. Et ça, sincèrement, sont rares les gens qui le savent. Et c'est l'occasion jamais de faire toute la lumière sur cette difficulté pour, s'il y a matière, qu'il y ait des actions qui seront des actions ciblées par rapport aux problématiques des MRE dans des pays à difficulté administrative. Ouais. Moi, je peux vous dire seulement ajouter quelque chose. Je vous prie. Pour un peu compliquer la problématique, vous avez entendu parler de la commune de Molenbeek. Oui. Dans d'autres, tout le monde en a connu cette ville. Donc, Bruxelles, c'est la capitale de la Belgique, c'est un peu la capitale de l'Europe, mais ce n'est pas une ville comme Paris, par exemple. À Bruxelles, nous avons 19 communes. À Paris, on dit la mairie. Ici, il y a 19 mairies. Il y a 19 maires. Alors, vous comprenez la situation? C'est une agglomération. C'est ça. Non, ce sont des mairies. Chaque mairie avait... Elle est indépendante par rapport à Bruxelles. Oui. C'est ça qui complique un peu plus les choses. Je serai toujours à votre disposition pour
plus ample information. Merci, c'est Absalam. Sachez-le que c'est un honneur pour nous. Hein. Donc, avec un homme d'un certain âge et aussi une expérience assez importante et tout le travail qu'il a fait depuis un certain temps, nous sommes que des débutants. Je ne suis pas journaliste, comme je lui ai dit la dernière fois. Je suis qu'un Marocain tout court. Mon cœur bat pour mon pays d'origine et mon pays d'adoption. Et grâce à cette radio de diversité, cette radio plurielle, il nous a mis à disposition 2 heures de direct pour promouvoir cette relation entre les Franco-Marocains et entre les Marocains du monde avec leur pays d'origine, mais aussi de promouvoir ce côté économique, ce côté culturel qu'on doit le développer entre le Maroc et 6 pays européens, et notamment le cas de la France. C'est Sari, à très bientôt, à la semaine prochaine, Inch'Allah. Au revoir et à la semaine prochaine. Inch'Allah, ma'a salama Sidi. هذا الكورال الأندلسي اللي تابع منتدى تراث فاس ببوابة مهرجانات فاس التراثية اللي فيه مستقبل هذا التراث المغربي. تحية صادقة لأهل فاس والتراث الفاسي الأندلسي من ليون وليميسيون Arc-en-Ciel sur Radio Pluriel. Afin de finir notre tournée de ce dimanche, une tournée assez importante quand même, on s'adressera à une personnalité journalistique, militante, une personnalité qui a le verbe et qui a la tête sur les épaules et qui n'a jamais cessé de parler, un franc-parler. Et c'est pour cette raison que l'émission Arc-en-Ciel a pris la décision de le prendre comme référent pour la communauté émireuse en Italie, pour parler des Marocains résidant en Italie, une population émireuse qui est encore jeune et qui doit apprendre de l'expérience en France, en Belgique et même d'ailleurs. L'Italie, c'est un pays qui est très intéressant, un pays très proche au Maroc, qui a un rôle très important à jouer dans notre cause nationale. Il a un rôle à jouer aussi dans notre économie. Sont nombreux les Marocains qui résident dans ce pays. Et afin de clarifier et afin de mettre à jour les vraies problématiques des Marocains résidant en Italie, on a pris la décision d'avoir notre référent par excellence, c'est Amine Bouchaïb. Marhaban bek et bienvenue dans l'émission Arc-en-Ciel. اهلا وسهلا سي عبد اللطيف، ومساء الخير لكل الاخوان، سواء السي البشير من الدنمارك او السي عبد السلام بلجيكا والاخوان الاخرين. تنشكروك على هذه المبادره الطيبه، وانا جد سعيد باش نشارك معك في هذا البرنامج، باعتباري ليس كصحفي او باش كندير شويه الصحافه او فاعل جمعوي، ولكن باعتباري مرجع لهذا البرنامج بايطاليا. سأكون جد سعيد وسأنقل الأحداث بكل أمانة وكل ثقة وكل تلخيص. داكشي اللي علمنا عليه الله غادي نديروه. في البداية أود أن أعطي تعريفا أو مفهوما للجالية، لأن بعض مسؤولي المغاربة المسؤولين ماشي الناس عاديين، مسؤولين في ميدان الهجرة تعطوا مفهوم ديال الجالية وتقولوا لها جاليات. وحضرت معهم بعض اللقاءات واقترحنا بأن ليست هناك جاليات، بل هناك جالية واحدة مغربية. وإذا أردنا أن نعمم فهناك هجرات، هناك من هاجر للدراسة، أو هناك من هاجر للعمل، أو هناك من هاجر للعمل الدبلوماسي. فالهجرات متنوعة والجالية واحدة، وخير دليل على ذلك فإن وزارة الجالية وزارة الجالية المغربية المقيمة بالخارج وليس وزارة الجاليات. إذن فمفهوم المفاهيم تعطي الدور الأساسي. وهناك ثاني مفهوم فيه مغالطات، هو دول استقبال. ليست هناك دول استقبال استقبلتنا بالأحضان وجينا من المغرب، أنا تندوي على إيطاليا، وجينا من المغرب بالكونترادات وخدنا الطيارة وجينا، بل بلدان الاحتضان
لأن الهجرة في إيطاليا بدأت في حوالي بدأت الهجرة الحقيقية بداية الثمانينات، ووصلت الذروة ديالها في بداية التسعينات، والتي بدأت تعرف بقوارب الموت، وبأن الإنسان تيوضع الكف ديالو في يده تيخرج يقلب على الهجرة إلى أين؟ إلى إيطاليا. وهذه المسألة عارفينها، وماتوا الناس وماتوا تيتمت العائلات من أجل الهجور، من أجل الهجرة إلى هذا البلد الذي أهله مهاجرون. يعني بالنسبة لنا احنا خصنا غير نوصلوا لإيطاليا، ولو كنت توصل لإيطاليا ما تبقاش عندك الإشكال. أسباب الهجرة بداية نهاية السبعينات وبداية الثمانينات كانت فشات البطالة والزبونية والمحسوبية والأوضاع والأزمة المالية، وذلك راجع لسياسة التقويم الهيكلي اللي كانت تنهجها البلاد، وكان ضروري البلاد تنهزها باش تخرج من السكتة القلبية، وكان ضروري. ولكن المواكبة، الخطأ الكبير اللي ارتكبته السلطات المغربية هو مواكبة هذه الهجرة، لأن المهاجر المغربي انطلق، وانطلاقه ديالو باش يجي لإيطاليا ما كانش الفرق ما بين المتعلم وبين الجاهل، ما بين اللي جاي من المدن وبين اللي جاي من القرى. كان الهدف ديالو هو أنه يعيش، يلقى لقمة عيش شريفة، يلقى عمل يقوم به، يستأجر منه راتب شهري، ويلقى سكن لائق. جينا من المغرب بعد ما يئس بنادم ودخل لهذه البلاد إيطاليا. الوقت اللي دخل إيطاليا اشتغل. الوقت اللي تكون عند المواطن المغربي الرغبة في الاشتغال فإنه يشتغل، ولو أن أدوات الاشتغال تتكون صعيبة وتتكون جديدة عليه، ولكن تيتعلم. دخلنا لإيطاليا تنجهلوا اللغة ونجهلوا العادات ونجهلوا التقاليد، ولكن على العموم صبر الإنسان باش تدخل العمل تتفانى فيه، لدرجة أن رب العمل تولي قدرك، تيسحبك واش تجي تموت على الخدمة وتعطيه الأسواق الإضافية وتعطيه مردودية في الإنتاج كثيرة، لأنك تحب العمل. لا، لأنك خاصك تاخذ تعمل معاه، ومن بعد تكري، ومن بعد تسكن، ومن بعد تصوب الوضعيه ديالك في غياب تام لمواكبه السلطه، وتنورك عليها وتنأكد عليها وتنسطر عليها. هذه المساله جعلت من المغاربه في ايطاليا انهم ينجحوا. صوبوا الاوراق ديالهم الاقامه، صوبوا سكنوا. في البدايه كانوا تنسكنوا في الطوموبيلات، لان الهدف ديالنا هو جمع المال واعاله العائله في المغرب. كانت العائله ديالنا معوزه، كاين اللي باع الاراضي ديالو وعطى ولادو باش يهاجروا، كاين اللي مشى، ولكن دازت واحد المده ديال مثلا 10 سنين استقر الانسان، دار شهاده الاقامه، دار لاكارت سانيتاريه، يعني البطاقه ديال الصحه، ولاتي الدواء، عرف المجتمع، تمكن من اللغه، تزوج، جابوا العيالات من المغرب وركوا داروا الوليدات، يعني كون اسره ولا عنده استقرار. المغرب الوقت اللي تيمشي هذاك المهاجر المغربي للمغرب بهذاك الضعف وبهذاك تنسميوه احنا غريزه في الانسان، تتكون هو انتقام من المجتمع اللي ما عطاه والو. بغى يبين للمجتمع بانه راه المشكله ماشي فيا انا كامين بشعيب ولا المهاجر فلان بانني ما خدمتش في البلاد لانني فاشل، ولا ما قادش نخدم، ولا ما عنديش باش نخدم. انا فتحت لي الفرصه ديال الخدمه، انا خدمت، انا جمعت فلوس، انا جبت السياره مزيانه، انا جبت الكادوات العائله، انا جبت الفلوس، انا جبت الباس مزيان. يعني كان بحال وعد نظره للمجتمع المغربي على اننا كنا مصيبون في هذه المساله. حاليا حنا غادي ندوزو من خلال هذا البرنامج، غندوزو الى كنتي ترغب، ولا كانوا الاخوان المستمعين عندهم رغبه باش ندوزو المفهوم كرونولوجيكمون تاريخي ديال هذه الهجره. حنا مستعدين نبداو فيه بالثمانينات، وندوزو للتطورات ديال التسعينات، وندوزو ل2000، وندوزو الوضع اللي حنا فيه. حاليا العدد ديال المغاربه اللي وصلوا لايطاليا 634 الف مغربي وضعيه قانونيه، منهم 213 الف مجنس. يعني إذا كانت هاد المغاربة كاينين هنا والإطار ديالهم ومجنسين 213 ألف، والنظام الاقتراع والنظام السياسي في هاد البلاد والانتخابات تتخول لهم 4 البرلمانيين لو اتحدوا. يعني 4 البرلمانيين نقدروا حنا المغاربة هنا نصوتوا عليهم ونوصلوهم للبرلمان الإيطالي. شوف هذا التطور اللي وقع. تنحمد الله ونشكروا بان الوضع ديالنا ماشي بحال الوضع ديال الاخوان ديال السي البشير اللي قال قبيله مع السفراء والقناصين. حنا دوزنا واحد المده مع السفراء وداك الشيء، ولكن ما بغيناش نطولوا فيه، والا غادي نبقاو نهضروا الزمان ونهضروا الوقت وتتمشي. الوقت اللي درنا حنا بدينا تنكونوا في الجمعيات في نهايه التسعينات وبدايه 2000، كان الهدف ديال الجمعيات ديالنا اللي تنديروه هو السلطات والمؤسسات الايطاليه.
ما كناش دايرينهم باش ناخذوا التعويضات وناخذوا الدعم المادي سواء من وزاره الجاليه او مجلس الجاليه او وزاره الاوقاف والشؤون الاسلاميه او المجالس الاخرى. الوقت اللي جينا هنا كنا مشتتين، جميع البلديات والجماعات القرويه ولا هذا. يعني غادي نقول لك واحد المساله، هو انه لا يمكن لك ان تزور كل ايطاليا من اقصاها الى جنوبها ومن شرقها الى غربها وفي جميع الجماعات المحليه او القرويه في الجبال والسهول، ولا يمكن لك الا تجد مغربيا مسجل عند البلديه تما وعنده شهاده السكنه. يعني كل التراب الايطالي فيه مغاربه، وهذا فخر. ما بقيناش ماشي حنا مشينا المجموعه ديالنا اننا دخلنا في صراعات مع الاداره المغربيه. الاداره المغربيه ما تحرك اتجاه ايطاليا حتى اللي طلع طاه، توصلنا لواحد 500,000 واحد، وبعد ولاو شافوا الضغوطات وشافوا هذا عاد ولاو تيقويو السفاره القناصله وقويو هذا. انا بالنسبه لي السفاره تتمثل الدوله المغربيه، تتمثل الهيبه المغربيه، تتمثل الدوله. اما القناصله فتمثلوا الادارات. انا كفاعل جمعوي اش من علاقه عندنا بيني وبين السفاره؟ ما السفير عنده علاقه مع الدول المعتمده بروما، وعنده علاقه مع البرلمان والمؤسسات ديال ايطاليا، وتيدافع الدوله المغربيه بالحكومه والاداره والسياسه وبكل شيء. القنصليات هي ملحقات اداريه ديال الاداره المغربيه، تنزلوا فيها الوثائق ديالنا وتمشيو لها. يعني الا بغيت دخلت في هذه الصراعات غادي نبقى. بالنسبه للبدايات ديالنا كانوا كل بلاصه تنجمعوا فيها. كان عندنا اشكال وقت اللي كثرنا، امتى رمضان، امتى غادي يحبس رمضان، امتى العواشر، امتى العيد الكبير، ولا خصنا ناكلوا الحلال، تنجيبوا الدجاج تنذبحوه. اسمح لي الا كنت ندوي معك بهذه الصراحه، لان راه ربما ما لا سي بوشعيب، لا سي بوشعيب الله يخليك. غير واحد القضيه خص تعرفها مزيان. الهدف ديال هذا البرنامج هو اننا تنهضروا تيغاتيغ، يعني باش الانسان يكون انا تنقول لك واحد الواقع. هذا هو اللي كاين. لا هذا الواقع هو اللي بغينا نعرفوه. شوف بالايجابيات ديالو بالسلبيات ديالو. سي بوشعيب انا تنوقعوا لك سي بوشعيب. شوف هذا الواقع اللي تهضر عليه انت هو اللي تنحب هذا نسمعوه. علاش؟ لان الهدف من هذا البرنامج وهذه العمليه هذه الهدف ديالها اشنا هو تقريب الاداره من المشاكل اللي تتعيشها الجاليه عن قرب، ماشي على قضيه حق فلان قال ولا واحد الرابور واش مخدوم ولا ما مخدومش. حنا لا، حنا بغينا نجيبوا الواقع ونحطوه امام العيون باش كان شي اصلاح يكون اصلاح موضوعي وكذلك محكم. تفضل سيدي. هي اللي بغيت نقول لك انا هو ان الاداره المغربيه كانت بعيده علينا. علاش؟ لان ما واكبتش في الزمان والمكان هذا التطور ديال التدفق لهجره المغاربه لايطاليا. يعني خلاتنا بحال مثلا عندنا مشكل في اللحوم الحلال. ناض واحد من بادره هذا وفي الجمعيه طلبوا تلخيص ديال فتح مجزره اسلاميه. هذا يعني ولا داك السيد هو الريفيرونس، تيبيع اللحم، تيبيع اتاي، تيبيع الفول باش دير بصاره، تيبيع هذا تيبيع هذا. داك اللوازم اللي ما كاينينش في ايطاليا بدي نقول شي تمشي لهم. وفي نفس الوقت هذوك المجموعات اش تنديروا لهم؟ تمشيو حنا تنتلاقاو تيقول لك راه جا فلان سلم عليك، مات فلان نعزيوه، مريض فلان نمشيو نشوفوه، البنادم تزوج راه عارض عليكم، العيد امتى، العواشر امتى. تنبقاو بصله رغم اننا بصله دائمه ومستمره مع المغرب. قلوبنا دائما كانت في المغرب. فين ما تتوقع شي حدث في المغرب خيبه تنشدوا على القلوب ديالنا وتندعيو الله ينجي بلادنا ونجي عائلتنا واهلنا واحبابنا. بعد تكون شي حاجه ايجابيه تنفرحوا نخرجوا الشوارع بالرايات وبهذا. يعني عشنا واحد الظروف يعني في غياب ديال هذا. يعني كانت واحد الجاليه زعما هاد الناس ديال المغاربه ايطاليا يعني من اعز الشعب المغربي، ناس افضل من مغاربه المغرب. علاش؟ لان خلاو بلادهم وما مسوش وجاو هنا وداروا مانضه للعائلات ديالهم شهريا تتوصل لهم عوض ما تاخذ. هذا كيف ما داروا داك ديال كما تعطيها لهم ديال وزاره الماليه ولا هذا التضامن ولا هذا. يعني كان راتب شهري تيوصل للعائله، وكان تيصيفطوا المهاجر المغربي بايطاليا وهو فرحان. كان تيجيب الدواء هذا فيه السكر، تيجيبوا لعائلته هذا فيه المعده، تيجيبوا ليه اللي وصل على شي حاجه تيجيبها ليه. لدرجه ان بعض المهرجين ديك المرحله الوجيزه اللي وصل فيها المهاجر المغربي باش يعطي واحد الصوره بانه راه تينعم بالرخاء وتينعم بالعز في هذه البلاد، وانه نجح في حياته اللي فشل فيها في المغرب. ولينا تندخلوا تلقى بعض المهرجين ولاو تيديروا مسرحيات غادي لطفين نجيب فلوس اخرين. هذه ديال الطاليان خونا، هذه ديال هذا. يعني ورغم داك الشيء تقبلناه داك الشيء وعشناه وبغيناه، ولكن في النهايه اننا هاد الظروف اللي دزنا منها. انا غير بغيت نقول لك بان بحال هذوك موالين الجوامع ولاو هذوك الناس ديال اللي تنشريو من عندهم الجزار وهذا كثير محالات ولاو تيصليو.
يعني ولا امام فيضاتي تنقول نهبط عليه، ولا امام خاص تيدوي داكشي اللي قسم ليه الله كيفاش تيصلي من هنا، ولا زعيم روحي. يعني خلينا الباب مفتوح. مكان التطهير غياب تأطير ديال وزاره الثقافه تنحملها مسؤوليه كبيره، غياب ديال وزاره الجاليه ولا وزاره الخارجيه تنحملها مسؤوليه كبيره، لاننا لو ان تنظمنا في البدايه من بعد من هذه المساله اجا بعد هذه الجمعيات اللي كانت تتعامل مع ايطاليا وفيما جاء قانون ديال تسويه الاوضاع وتسويه القانون الوضعيه القانونيه تيجريو هاد المغاربه هاد الجمعيات وتيصاوبوا الناس وكدير لهم الاوراق لان اللغه ما مكناهمش، اللغه ما زيداهمش. يعني وصلوا لدرجه انه بدات تكثر القنصليات ولاو تيديروا جمعيات هاد السلطات ما تندويش على هادو اللي كاينين دابا القناصله ولا هذا ولا داكشي اللي كاين، على الناس اللي كان قبل منهم تيديروا جمعيات مواليه لهم. لاش؟ باش ما ينفرش واحد الواحد يخرج من الاطار كيفاش تيفهموها. ولكن في الوقت الحالي سي بوشعيب، في الوقت الحالي على ما يبدو بان الامور تبدلات. لا الوقت الحالي اسمح لي، الوقت الحالي انا تنقول لك وصلنا ل 213,000 مجند. لا من ناحيه من ناحيه العلاقه ديال القنصليه مع المواطنين المغاربه بايطاليا. القنصليات كيف ما كان النوع ديالها دائما تتأدي الواجب الاداري، تمشي على وثيقه تقضيها وتجي، رغم انك بحال داخل السوبر مارشي تدخل القنصليه لا بدا تخلص. واش انا بعد تمشي للقنصليه مثلا بعيده عليا القنصليه 120 130 كيلومتر، فلو كانت بعيده ب 200، فلو كانت غير ميلانو بوحدها بعيده 300 كيلومتر تتمشي ليها، وعلى الاقل خصك نهار ديال الخدمه هو مشالك شوف التعويضات ديالو، خصك واحد 200 اورو ديال الطريق ديال لوطوروت ومازوت وماكله وباش ترجع وباش تمشي، وخاصك تنابر باش تقضي وثيقه وحده. تخيل المنظر قبل اللي يتدخل سيدنا مؤخرا ويقول لك بان ليغيليزاسيون داك الشيء خصو يحيد، باش تدير ورقه اكستري ولا كارت ديال الجواز تمشي تكيليزيه تتصوبوا تاخذ اكستري ب2 دراهم وتتخسر على 200,000 فرنك باش توصل هنا مكيليزيه معترف بها ودوينا فيها وتكلمنا فيها، ولكن ما كاين لا من تجاوب لا من تعطي، وصابرين المغاربه صابرين. علاش؟ لان المغاربه هادو اللي قلت لك المغاربه في ايطاليا اش تيتسناو؟ ما تيتسناوش دعم مادي من الوزاره ولا من هذا ولا باغيين شي حاجه. اش بغاو كلمه طيبه، بغاو اللي يدوز لهم يديهم على راسهم ويقول لهم هنيئا لكم انتم مغاربه احرار، انتم مغاربه يعتمد عليكم. هذا سي بوشعيب راسكم بداتكم. سي بوشعيب ما تيجي مثلا وزير ولا تيتجمع قنصل ولا سفير تجيبها مناسبه وتنتجمعوا وتبركوا، في العوض ما يعطيو الكلمه للجاليه الدوي. وزير تشد نص ساعه وتتدوي، والسفير نص ساعه اخرى هو تيدوي، وبعد يبغي يدوي مهاجر تقولوا لي عندك 2 دقائق ما تفوتهاش. باش بغيتوا تحلوا هاد المشاكل ديال الجاليه، تنظن بان هذا البرنامج ديالك اللي يسر فيه الله وخلاوك تخدم ان شاء الله بدون شك ان شاء الله بدون شك. كل الامور مزيانه. الا بغاو منا نقلوا لهم الاحداث كما هي حنا مستعدين، وهذا شرف لنا وبدون مقابل. بارك الله فيك سي بوشعيب. علاش؟ لان حنا دوزنا حقنا. احنا خصنا نسلموا المفاتيح للاجيال الجايه، نسلموا للشباب هاد الجمعيات ونسلموا للشباب كيفاش يتعاملوا حنا مشتتين. حنا هنا في ايطاليا اسمح لي، حنا هنا في ايطاليا تيقولوا لنا لي زيميغري زعما المهاجرون، وفي المغرب تيقول لك ماروكان ريزيدون اليترونجي. اذا في اين هو وطننا؟ فين هو الوطن ديالنا؟ هو الطريق اللي تدينا ما بين المغرب وما بين ايطاليا. حنا واحد الوقيته ولينا تنحسوا باننا ما عندناش هويه، ما عندناش. تمشي للمغرب تيقول لك امتى غتمشي امتى غترجع. انا ما بغيتش نمشي للجانب المادي، انا تنمشي نجيب الجانب النفساني ديال المواطن المغربي. انا متفق معك. وبهذه المناسبه انا تنشكر المراه المغربيه اللي ضحات وجات هذا الراجل هنا وتزوجت وجات وجعنا وطيبت لينا وكلتنا وبسخنا حوايجنا وصبنت لينا ولبسنا وتشهينا الاولاد وولدت لينا. هذا شرف هذا شرف. وهذا من هذه المناسبه كنشكرها جزيل الشكر. الا بعض الحالات استثنائيه ان الله غفور رحيم. ان الله غفور رحيم. داك الشيء كاين في المغرب اكثر من هنا. سي بوشعيب تقضي لي الوقت اللي خليت لك دابا ان شاء الله يخليك. ما هو لمجدين الاسبوع المقبل؟ الى كان ممكن وما كانش عندكم شي مانع انا مستعد باش نكمل المرحله الثانيه ديال وجود الجاليه المغربيه في ايطاليا خلال التسعينات وال2000 اللي وصلت لي حاليا، وندخل معكم الاوراق الاخرى فين وصلوا المغاربه الجيل الثاني، الدراري اللي قراو الدريات اللي قراو اللي تخرجوا منهم محامين واطباء، باننا واخا عندنا 40 عام في الهجره يعني راحنا استطعنا نوصلوا لمركز القرار. عندنا برلمانيه برلمانيه عندنا اعضاء في المجلس، عندنا دابا ناس مغاربه مستثمرين المغرب
ايطاليين. قضيتنا الوطنيه اللي انا اعتبرتها انتهت بالاستمرارات الاخيره اللي دار فيها الملك مؤخرا 66 مليار سنتيم، يعني القضيه الوطنيه انتهى امرها. واللي قال بلادنا راحنا شديناها، واللي قال راجل يجي يدخل ليها بلا اذننا. القضيه الوطنيه ما بقى عندنا فيها كلام، بقات مسائل غير سياسيه تيدوا بعضياتهم. حنا استثمارات راه كاينه تما، والبلاد راه خدامه، واللي بغى يجي البلاد ويبغي يعيش فيها ويدير فيها راه الفرص موجوده، واللي بغى ينوض من الصداع وقال راسو راجل يجي يدخل ليها بلا اذننا. سي بوشعيب، الى اللقاء الاسبوع المقبل. ما كاين حتى اشكال، ما كاين حتى اشكال. مع السلامه، مع السلامه، مع السلامه. Arc-en-ciel au cœur du Maroc.